Kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah bagian daripada cara kita itu membuktikan bahwa geutanyoe sayang dan teuingat keu Rasulullah, kemudian mengharapkan syafaat baginda Nabi nantinya di hari akhirat, yaitu dengan tapeugöt khanduri maulud. Nyoe abang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapeugöt khanduri maulud nyoe hana laén tujuan geutanyoe agar kita nanti bisa dibantu oleh Rasulullah ketika kita sampai di padang mahsyar, kemudian ketika sampai kita di neraka. Sebab yang hak memberikan syafaat di akhirat nanti tak ada orang lain, yaitu selain daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Óh lheueh geujok syafaat lé Nabi, setelah pintu syafaat itu dibuka untuk Nabi Muhammad, barulah setelah itu nabi-nabi yang lain mampu dan bisa mensyafaati umatnya. Nyoe harapan tanyoe kakak ibu tapeugöt khanduri maulud dari beungoh bunoe sampai malam nyoe. Harapan tanyoe hana laén supaya tanyoe bisa meurumpok ngon Rasulullah singoh di akhirat. Keupeue tanyoe meurumpok ngon Nabi singoh di akhirat, Teungku? Itanyoe kon na amalan tanyoe? Itanyoe na buet tanyoe maséng-maséng? Itanyoe na amal khusus nyang tapeubuet hari-hari? Lagèe nyoe kakak abang lôn tuan bandum. Bila kita andalkan amal ibadah yang kita lakukan di dunia ini untuk mencapai ridha Allah, masuknya surga nanti di akhirat, mungkin jauh panggang daripada api. Le that nikmat Allah nyang tapakèk, kakak. Le that nikmat Allah nyang tapergunakan, abang, tak sesuai dengan apa taat kita kepada Sang Pencipta kita sendiri. Banyak sekali. Jadi makanya meunoe. Bèk seolah-olah geutanyoe ka seumayang, keumudian geutanyoe ka puasa bulan Ramadan, zikir, bèk seolah-olah mampu menggantikan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Yang semudah itu nanti kita akan mendapatkan surganya Allah, mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa Taala. Tidak. Sebab meunoe, nyoe gambaran lôn keu ibu bapak, gambaran mantong. Ada tiga amalan di hadapan Allah yang tidak ada nilainya. Tapi amalan ini sering dilakukan oleh umat. Na lhèe boh amalan, apabila seorang umat membawa tiga amalan nanti ke hadapan Allah, watèe tapeuduek di ateueh céng, mantong brat sayeuep lalat di hadapan Allah di ateueh céng nyang teungoh dibandingkan dengan tiga amalan ini. Apakah ini nanti yang akan kita berusaha dengan amalannya di dalam syurga? Hanya saboh-saboh, ibu bapak. Satu-satu. Nyoe malam nyoe mungkin kadang ibu bapak kon lagèe bak TikTok, kon lagèe bak biasa. Nyoe serius-serius nyoe tanyoe. Beulaku inoe, inoe ju. Nyoe serius-serius nyoe tanyoe. Yang pertama, amalan yang di mana tidak ada nilai di hadapan Allah, versi tasawuf itu mengatakan, yaitu amalan pertama, seumayang yang kosong. Seumayang yang hampa. Toh seumayang nyang kosong, Teungku? Lidah tanyoe seumayang, kakak. Anggota tubuh tanyoe rukuk dan sujud solat. Namun hati kita tak pernah ikut solat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Di peunayong taseumayang, até tanyoe ho laén. Bak masjid taseumayang, até tanyoe bak keudè. Lam keudè taseumayang, meupikeran soe tamong lam keudè. Nyoe, tuboh seumayang, lidah seumayang, tapi hati tak pernah ikut sembahyang. Dan nyoe kebanyakan tanyoe, kakak, kon awak nyoe mantong, lôn nasi. Lôn sama. Meunyoe ngon amalan nyoe harap-harap tanyoe ibu bapak untuk meuduek ridha Allah singoh di akhirat tamong dalam syurga. Oh ya Allah, lagèe langèt ngon bumoe, jauh panggang daripada api. Sementara nilai amal nyoe teungoh di hadapan Allah masih berat sayeuep lalat dibandingkan dengan solat yang hampa ini. Man jadi kiban cit, Teungku, meunyoe hana tanyoe hana khusyuk, bèk lé seumayang, Teungku, seumayang ju, glah keuwajiban. Man meunyoe teukeudi tanyoe hana jeuet seumayang, Teungku, baki seumayang ju, nyan nyang kon. Seumayang musti beujeuet. Solat musti bisa. Hana jeuet, Teungku, musti bisa. Han jeuet han. Oh, nyan garis keras, Teungku. Kon masalah garis keras. Nyoe masalah jinoe, amal ibadah itu punya syarat dan rukun. Apabila tak penuh antara syarat dan rukun ketika kita melakukan ibadah, maka ibadah kita tidak sah. Itanyoe hamba, geutanyoe umat, Dalam syariat geuyue mita cara beusah ibadah. Kon geuteurimong. Geuyue mita beusah ibadah. Cara sah ibadah kiban Teungku, seb syarat ngon rukon. Tueng ie seumayang beutôi. Cara tueng ie seumayang nyan beunar. Kemudian Fatihah lurus. Kemudian lheueh nyan tata cara seumayang beutôi lagée aturan syariat tanyoe. Itanyoe ék sah mantong. Masalah geuteurimong hana geuteurimong, itu hak prerogatif daripada Allah Subhanahu wa Taala. Itu. Hana bisa lam keuadaan jahil tanyoe teuseurah ju bak Allah Taala. Ilôn Teungku asai ka kutem seumayang tong, Tuhan maklum keuadaan lôn dah hana jeuet-jeuet biôk, Tuhan maklum. Meunyoe maklum Tuhan, kalau berbicara tentang Allah itu maklum, untuk apa Allah mengutus seorang rasul? Allah maklum. Hana bisa meunan. Maka jih tanyoe kakak ibu tuan ban bandum, cobalah perbaiki solat kita. Bék nyang laén, seumayang mantong ilée. Kalau tanyoe na majelis taklim, utamakan tentang solat. Karena itu pangkal ibadah. Kalau seumayang tanyoe mupaté kakak abang, seumayang tanyoe hana timang, walau banyak amal yang lain akan tertahan di akhirat nanti. Sebab ureuëng nyang hana ikira seumayang dalam syariat tanyoe dua. Nyoe hana ikira seumayang. Yang pertama, ureuëng nyan cit memang hana iseumayang, maka ikira seumayang cit hana. Luhu hana, maghrib hana, lalée bak peukan, kemudian bak keudè na, Asar hana, maghrib hana, Isya hana, suboh. Nyan cit hana ikira seumayang. Yang kedua, yang hana dikira seumayang, dia itu solat. Ureuëng nyan seumayang. Bahkan le seumayang geuh nyan ngon seumayang gob laén. Tapi solatnya tak sesuai dengan syariat. Syarat dan rukunnya tak timang. Kemudian, diseumayang lagée nyan, meurunoe han tem, walaupun banyak dia solat, bak watée nyan syariat tak menganggap dia sebagai orang yang solat adanya. Makanya nyoe abang-abang tuan bandum ya, di ketika tanyoe melakukan amal ibadah, jangan kita merasa sombong. Seolah-olah ibadah nyoe ka beutôi meunurot tanyoe. Gaya, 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 coba. Ilôn seumayang ka, aku puasa ka. Meunan deuh tanyoe ureuëng nyang hana seumayang bak jalan seolah-olah kita yang paling suci. Oh, gohlom teuntée, Pak. Nyoe beuingat-ingat. Syaitan jih han ék didaya tinggai seumayang, han ék didaya tinggai seumayang, diyue seumayang. Lheueh diyue seumayang dipeutamong nyang laén lam batén tanyoe. Nyang pokok tanyoe beuhanco. Sebab tahap pertama syaitan didaya manusia nyan, ibu bapak, yue tinggai phon seumayang. Nyan phon. Ngapeue ka seumayang ka sibuk. Nyoe teuk maghrib na ka seumayang, isya tan, isya ka seumayang, suboh hana, asar ka seumayang, kemudian luhur ka tan. Nyan meunyoe lagée nyan ka seumayang sama geupoyang-poyang Tuhan. Daripada sigoe-goe na, sigoe-goe hana, gét bék ju meusigoe. Tinggai seumayang mandum. Padahai sembahyang itu ibadah mustaqillah, ibadah yang terasing. Meunyoe tanyoe na tapeubuet isya, isya tanyoe grak. Tinggai maghrib, maghrib nyang meusangkot. Asa tapeubuet, luhur tatinggai, asa glah tanyoe ngon Allah Taala, luhur meusangkot. Pakai inoe. Hana peue ka seumayang dak, ikah muda mantong. Nyoe lé ka seumayang, nyoe ka tinggai lom, nyoe ka seumayang ka tinggai lom, seumayang ka tinggai lom. Ikah teungoh sibuk. Nyoe ka teungoh kamoe mita. Ikah keureuja bak gob. Hana peue ka karat dak, Tuhan maklumi keuadaan kah. Hana peue ka peubuet seumayang jinoe. Ka preh tuha-tuha biôk teungoh ka seumayang. Nyang ka kucuak biôk. Adak tajak hana ho lé. Até tanyoe, oh, cit. Maka padit ramé ureuëng hana seumayang, bang. Pakon? Karena goresan itulah. Berarti tanyoe seumayang, soe salah, Teungku, hana seumayang, soe salah? Salah syaitan. Han. Syaitan cuman mengajak. Syaitan cuman dipakat. Tanyoe nyang tem. Dalam maksiat tanyoe sidroe hamba kepada Allah, baik maksiat zahir maupun batin, hana rayeuk peran syaitan dalam salah tanyoe, nyang dalam maksiat tanyoe, ya. Memang kemauan pribadi kita untuk melakukan maksiat itu sendiri. Ya kan? Isah bak até tanyoe. Nyang ti ipeunan disah lam até nyoe khatir, khatir, goresan halus nyang dalam jiwa manusia. Ka meu'en ju seulot, ka meu'en ju seulot, kadang teuk sigoe-sigoe ék meunang kah, teuk kon peulai ini si jihi, na padit goe meunang kah, glah utang-utang, kah duek utang, duek utang ka sigoe ju nyoe modal biôk untuk meunyoe meunang lé, meunyoe ka keureuja trok tuha hana glah utang kah. Nyoe sigoe, sigoe tembus masak tanyoe ikheun. Dah, kucukup 50 ribèe. Talu, lah batin nyoe, kadang cit bak nyang sigoe teungoh. Talu lom, ih, biôk teuk kadang cit bak nyang nyoe. Talu lom, PHP biôk. Nyoe hana harapan. Na peuet, limong, nam, tujoh, lapan, 10, 15 goe tanyoe talu. Watèe na raseuki ukeue, peusah lé Iblih watèe nyan. Ka pasoe ju biôk teuk. Kadang ék iwoe ata nyang ka lheueh. Awai untuk peuglah utang. Ka pasoe biôk teuk, kadang teuk meunyoe meunang, iwoe ata nyang ka lheueh. Hana iwoe mandi, iwoe biôk, sayang ka. Larutlah tanyoe inan-inan keu sabé-sabé. Nyoe ibu bapak, syaitan yang mengajak, tanyoe nyang tem. Maka syaitan akan lepas tangan di akhirat nanti. Iblih peuleueh jaroe di akhirat singoh. Tapeugah bak syaitan, bak Iblih singoh, "Kah pakat lôn." Kah ka tem. Keupeue kah pakat? Keupeue ka tem? Gara-gara kah kamoe inoe? Kon gara-gara lôn, gara-gara kah ka tem. Syaitan lepas tangan. Iblis lepas tangan nanti. Makanya kak tuan ban bandum, ya. Maka jih maksiat seubeutôi jih itu ajakan daripada syaitan, tapi kemauan daripada pribadi kita sendiri. Cuba perhati-perhati, cuba perasa-perasa. Pakon tanyoe han tatem seumayang, bang? Alasan tanyoe yang pertama dan yang paling besar, beu-o. Beu-o. Kalaulah seandai jih watèe keuneuk trok watèe seumayang talawan beu-o nyang biôk, jadeh seumayang. Karena hana talawan. Tapeuturot tuboh tanyoe sabe lam beu-o. Tapeuturot até tanyoe sabe lam beu-o. Watèe nyan keuh syaitan merajalela di batin kita. Oke, nyan. Kayèe nyoe abang-abang tuan ban bandum nyoe keuneuk seumayang kon, na iteuka beu-o, lawan beu-o sigoe, lawan. Seumayang ju. Nyan singoh kon meunyoe ka biasa taseumayang, ka biasa taseumayang, akan trok masa abang nyang paleng beu-o taseumayang sama lagèe nyang awai, bahkan leubeh. Meunyoe ék talawan nyan, insya Allah akan jadi solat itu sebagai kebutuhan, bukan lagi sebagai kewajiban bagi kita. Nyan ka meurasa tanyoe hana mangat meunyoe hana taseumayang. Malakah seumayang nyan bak tanyoe. Sebab meunyoe ka malakah seumayang bak tanyoe, bang, ya, sama lagèe ureueng malakah rukok bak babah hai. Ketika seumayang tanyoe ka malakah, kon tanyoe lé seumayang, peucit seumayang ipakat tanyoe seumayang. Sama lagèe ureueng malakah rukok ngon ureueng nyan. Lheueh pajoh bu hana rukok, hana mangat tanyoe. Keudeh kon, keunoe kon, watèe pih kon, uyuek pih kon. Rukok nyang ho. Nyan peue watèe nyan? Rukok watèe nyan teungoh yue piep jih bak tanyoe. Itu. Maka jih, cobalah yo, paksa. Makanya syaitan nyoe pun didaya tanyoe ka ibu tuan ban bandum. Yang pertama didaya tanyoe, yue tinggai seumayang. Hana pernah seumayang, ka muda mantong, ukeue-ukeue teungoh ka seumayang. Nyoe umu-umu ka 20 teungoh seumayang, ureueng peulaén. Nyoe ayo seumayang jinoe hana, oh, umu ka 50, 60, singoh nyang laén ka pike. Nyang ka tuha ka. Ék talawan nyan. Hana teuntèe lôn trok tuha, ya Allah. Meunyoe kutinggai seumayang jinoe, hana teuntèe lôn trok tuha, kadang ramé maté. Ramé ngon-ngon lôn nyang ka meuninggai nyang seumayang ngon lôn. Ka mulai, reuncana takeuneuk seumayang ka na. Apakah syaitan tinggal diam? Tidak. Dia masuk dengan tipu daya seterusnya. Toh, ditunda-tunda seumayang tadi. Nyoe nyang paih nyoe cit taseumayang, cit taseumayang, nyoe cit taseumayang, tapi nyang paih tapeumulai uroe Jumaat, nyoe singoh beungoh tapeumulai. Uroe Jumaat beureukat, tapeumulai uroe Jumaat. Meunan trok uroe Jumaat, sibuk biôh tanyoe, sibuk biôh. Mak hana paih Jumaat nyoe, Jumaat ukeue nyang paih. Tamulai ju, eh? Jumaat ukeue sibuk lom. Hana timang cit jinoe nyoe sibuk-sibuk lagèe nyoe, hana mangat ibadah lagi. Puasa mantong teungoh tapeusigoe tu. Ditunda-tunda kita untuk bertaubat. Dan masa ini, ibu bapak, banyak kita mengalaminya. Nyang paih teungoh beungoh taseumayang, taseumayang Jumaat teungoh beungoh, hana adah leuho, keumudian lé adah leuho, tawoe u rumoh, taduek, tameukupi-kupi, tapeuraya asa, seumayang asa, lheueh seumayang asa, tamanur, tamanur, tapeumeu'en-meu'en aneuk miet siat ngon mak aneuk miet, keumudian tawoe nan seumayang maghrib, lheueh seumayang maghrib, seumayang isya, lheueh nyan taéh, keumudian lheueh taéh nan beudôh tanyoe suboh, seumayang suboh, keumudian jak keureuja tanyoe, keumudian woe leuho, seumayang leuho, nyan ka taatôi tanyoe ka taatôi, tapi watèe trok teungoh beungoh, ka laén. Lagèe nyan. Jadi ini siapa? Soe seubeutôi nyang ngajak? Syaitan. Dia cuman menunda-nunda, menunda-nunda. Meunyoe ék talawan ata nyoe abang kakak ibu lôn tuan ban bandum, sanggup kita melawannya. Hana guna lôn tunda singoh beungoh, ya Allah, karena umu lôn gohlom teuntée, kadang cit lam teungeut lôn teuk maté. Kadang cit watée keuneuk teungeut lôn maté. Hana guna lôn tunda, ya Allah. Hana guna lôn tunda Jumaat ukeue. Kadang cit hana trok lôn bak Jumaat ukeue umu lôn. Jinoe lôn seumayang. Mulai taseumayang. Woe inoe teuk takada seumayang. Teumong bak kama manoe seumayang, manoe tanyoe seumayang, kemudian lé jantung iseumayang. Lheueh tueng iseumayang, dong bak tika seumayang. Mulai seumayang. Apakah syaitan tinggal diam ketika mampu kita melawannya di bak tahap pertama, kedua? Tidak. Dia masuk dengan tipu daya seterusnya. Toh, jipeubagah-bagah tanyoe lam seumayang. Dipeucepat-cepat lam seumayang. Lé dipeucepat-cepat lam seumayang lagée nyan, dipeuingat-ingat bak tanyoe peue-peue nyang peureulée dalam seumayang. Ya kan? Dipeuingat-ingat. Maka watée nyan tanyoe seumayang takacu Fatihah gadôh akai tinggai pungo. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyan latih kana nyoe lôn kuseumayang tu kumanoe biu, kemudian kuprah kayée, kemudian lheueh nyan tu kupeutapah ija, kemudian kugeutôh biu, kemudian tu kurah bajée nyang jih biu tu, kemudian baru kupeumanö aneuk miet, lôn kupeumanö aneuk miet tu, baru kumanoe lôn, lôn kumanoe lôn tu, baru wak cok aneuk miet nyang beuet. Nyang ka lheueh ha. Rencana lam seumayang panyang. Karena terlalu banyak rencana, inang kita kacu Fatihah meukarat-karat nyoe. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, ahad, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Malaikat lagi joget nyoe kalau nyoe tu dah mula. Oh, di seumayang kui pula pingku nyoe. Su'uwam kali katanya. Kali. Syaitan watée dikalon dan lagée nyan, haya, ai keuneuk haya, aju, nyang keu lagée nyan, ya, nombor lé. Ini. Dipeubagah-bagah lam seumayang. Dipeumeu'en-meu'en até tanyoe kakak abang lam seumayang. Tanyoe agam laén lam cara peumeu'en ni. Iji syaitan tahu betul kekurangan kita. Bahkan syaitan tahu betul kebutuhan kita. Ngon kebutuhan tanyoe nyan keuh, ngon keperluan tanyoe nyan keuh, syaitan dipeumeu'en di dalam ibadah kita sendiri. Nyoe tanyoe peureulée umpamai leumo tanyoe peulagot, nyan leumo-leumo lagot lam seumayang. Ujoe tes. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ék jadeh jak kalon leumo nyoe kadang. Nyoe meunyoe jadeh jak kalon. Oh, nyang ka lheueh ilakée 12, kupeutreun 13. Nyoe meunyoe ilakée 12, kutulak aju hai kukarat lé. Ya kan? Habéh kan, habéh. Tapi meunyoe hana ijak jih, ada peue dah telepon ngon keudeh, ente tanyoe, ngon ada telepon keudeh, ente baru. Nyang Fatihah baca aju. Na nyang tuwoe Fatihah habéh. Waladhdallin. Habéh Fatihah, oh, amin. Na nyang trok tingkatnya. Syaitan pok-pok tangan di belakang. Maka jinoe, adik-adik dan teman-teman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, syaitan tak tinggal diam untuk didaya tanyoe. Cuman peran syaitan dalam maksiat tanyoe hana le. Dio. Kalau maksiat 100%, 25% nyan nyang na ata syaitan, nyang laén ata tanyoe mandum. Oh, ék talawan ata nyan, bang. Ék talawan ata nyan. Sanggup kita melawannya. Umpama tak ék talawan. Nyoe, meunyoe hana guna lôn seumayang cepat-cepat, tapi hana sempurna. Bah biôk amalan nyang lôn peubuet, tapi sempurna lôn peubuet. Ka mulai, slow seumayang. Mangat seumayang. Allah. Hana timang, ulang lom. Bubah. Allah. Kali parang. Allah Akbar. Hana timang. Bismillah. Bismillah. Dah ka slow-slow. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyoe hana kancang lé, ka talawan nyang kancang meunoe. Arrahmanir Rahim. Apakah syaitan tinggal diam? Tidak. Dia masuk dengan tipu daya yang seterusnya. Tuh, dipeu-ujub tanyoe dalam seumayang tanyoe. Ujubnya apa? Bangga kita dengan amal ibadah kita sendiri. Inang kiduek. Ar-Rahmanir Rahim. Meunyoe lagèe nyoe keu lôn seumayang, rasa lôn hana ipeunayong lagèe lôn seumayang. Meuteungku imum hana ék lagèe lôn. Meunyoe lagèe nyoe, oh, mangat that batin. Ujub kita dengan amal ibadah kita sendiri. Itu siapa? Syaitan. Maka hati-hati ya, Pak. Nah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dah. Itu cuplikan kecil mantong. Yang di mana ibu bapak amal ibadah, seumayang yang kosong, seumayang yang hampa, tidak ada nilai di hadapan Allah nanti di akhirat. Kemudian yang kedua, toh teungku amalan yang hana nilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti, zikir yang kosong. Lidah kita berzikir, namun hati tak pernah ikut berzikir. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Tapi hati hana zikir. Hana la ma'buda illallah, la maqsuda illallah. Oke lah, meunyoe la maqsuda illallah kadang kon makam tanyoe. La maujuda illallah itu bukan makam kita. Tapi la ma'buda illallah, hana Tuhan yang hak lôn sembah kecuali Allah. Jadi zikir yang kosong, zikir yang hampa, maka ibu bapak tak ada nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dah. Nyoe cuba-cuba biu, Bu. Jadi kiban cara tanyoe teungku zikir teungku beumudah khusyuk tanyoe. Kiban cara jih? Beusesuai ucapan dengan gerakan. Insya Allah. Geuhnyan. Sama lagèe seumayang. Seumayang kiban cara beukhusyuk, beusesuai bacaan dengan gerakan. Meunyoe meuratib keu nyoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, meunan. Sebab tanyoe meuratib, oh, gaya ulèe kok macam-macam jih. Nah, nyang meunan tek-tek. Nah, nyang lagèe nyan. Nah, nyang meunan angguk-angguk. Nah. Nah, nyang lagèe nyan. Nah, meunan hati-hati. Nah, nyang lagèe nyan. Nah, nyang meunan sudok-sudok. Nah, nyang lagèe nyan. Nah, kok gaya masing-masing. Aduh, oh, nyoe, ada gob, mangat-mangat gob. Nyan salah teungku, hana. Nyang beutôi, ba tengok, tengok, tengok. Ali, di ketika engkau mengatakan la ilaha, palingkan mukamu ke kanan, Ali. Kheun Rasulullah. Di ketika lidahmu mengatakan illallah, palingkan mukamu ke kiri, tekan ke bawah sedikit. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, meunan. Geuhnyan jih. Oh, lôn teungku meunyoe hana kusudok-sudok, hana khusyuk, kiban teungku, ah, sudok ju, sudok ju, sudok. Nyang bèk hana sagai. Sama lagèe seumayang. Nyang ka takbir kan beda-beda tanyoe peutamong niet. Na nyang kacak-kacak. Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Allahu Akbar. Na nyang lagèe nyan. Na nyang slow dah. Allahu Akbar. Kok keuneuk geudok dah. Na nyang mata, rasa-rasa singoh keuneuk maté. Na nyang lagèe nyan. Na nyang modern, dia pun tarik silek. Oh. Peutamong silek ngon malaikat illa bui bak kudok, nyoe keumah dah nyoe. Oh. Manyang salah teungku? Tidak. Toh nyang beutôi. Telapak tangan menghadap ke arah kiblat. Jari direnggangkan sedikit. Ha? Allah, ibu jari sejajar dengan telinga. Allahu Akbar. Kalau laki-laki, pergelangan tangan kiri digenggam oleh tangan kanan. Nyoe mat lagèe nyoe. Kalau nyang inong, nyang inong peuduek mantong. Pakon nyang inong payah, kalau nyang agam payah mat teungku. Kalau aneuk agam meulawan nyang mat. Lôn lawan dong buet di. Allahu Akbar. Nah. Ya kan? Lagèe nyan cit zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, meunan. Usahakan ya. Secepat apapun kita berzikir, beuhabéh keuh. Secepat apapun kita berzikir, usahakan beuhabéh keuh. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Beuhabéh. Bèk cok teukan. Bèk cok entah, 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 entah. Nyan nyang hana timang. Nyan nyang hana beureh. Man gurèe kamoe na lagèe nyan, Teungku. Jangan samakan kita dengan guru kita. Gurèe tanyoe kadang ka geupeuék makam lé Allah Taala. Apapun yang keluar daripada lidahnya itu dinilai zikir di hadapan Allah. Meunyoe model-model tanyoe kon, bang, meunteu meunak peue zikir. Kan? Maka beuhabéh. Tanyoe amalnya beusesuai ngon syariat. Kalau tanyoe makam syariat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beuna jih. Ilôn, Teungku, hana setuju lôn zikir teuga-teuga, Teungku, sabab Tuhan hana tulo, Teungku. Ngon na ngapan lagèe? Tuhan hana tulo, Teungku, keupeue dan zikir rayeuk-rayeuk? Geuh nyoe bang kon masalah tulo ngon hana tulo inan. Nyoe masalah teungeut ngon hana teungeut. Kalau model-model tanyoe meuzikir slow, ujoe tes. Teungeut bang. Nyoe lheueh seumayang Maghrib i rumoh, tanyoe han jamaah umpama jih, rayeuk-rayeuk zikir. Ujoe tes, ujoe tes. Lheueh seumayang Maghrib. Ai, dakwah nyoe kadang. Nyan cuba. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, hana tulo. Afdalu dzikri fa'lam illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ujoe tes, teumé sigoe palét peuhan. 33 goe meurujoh-rujoh i babah tinggai seumayang. Ka deungoe deh. Itanyoe nyan mantong na syaitan. Maka ita meuratéb teuga untuk paroh syaitan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyoe bahasa nyoe, belum, belum, belum. Tapi jumoh ka keunoe. Iya nya. Bagi tanyoe agam ndak masalah itu. Bukan maknanya Tuhan itu tuli atau tidaknya. Bukan itu. Bukan nyan. Allah tahu peue nyang dalam batin tanyoe keupeue geuyue baca. Kon masalahnya. Nah, ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, itu dua. Zikir yang kosong, zikir yang hampa, tak ada nilainya di hadapan Allah. Zikir inikah yang kita andal-andalkan? Zikir nyoe kakak nyang tapeureulée, nyang taelu-elukan, karena kita banyak berzikir untuk kita bisa selamat di akhirat nanti. Oh, piôh-piôh kakak, piôh-piôh abah, jauh panggang daripada api. Nyoe kon kureueng nyoe lôn kheun lôn sama. Hana beda lôn ngon awak nyoe malam nyoe. Dan inoe hana nyang leubeh tanyoe. Sama mandum. Beh, Teungku, Teungku, Teungku ceuramah, Teungku, kamoe tukang deungoe. Lôn ceuramah inoe, bisa lôn ceuramah na awak nyoe. Meunyoe hana awak nyoe, ujoe keu ceuramah inoe. Nyoe meusidroe hana ureueng inoe. Kaum muslimin dan muslimat lôn pun. Taat tanyoe keu Tuhan, ya na kursi kosong. Seulamat lôn. Telepon je ketua pemuda leubeh keuchik, "Pak, inoe ketua pemuda, rumoh mé talo beugata biu." Ungku Ismail gak tak ilap gak? Ya kan? Lagèe nyan cit awak nyoe. Meunyoe hana lôn dong inoe ceuramah, teukem-kem lagèe nyoe, seulamat awak nyoe. Padum boh ambulan nyoe. Ya kan? Maknanya saling membutuhkan. Tak ada yang lebih di antara kita. Sama. Cuma nyang lôn peugah nyoe sama posisi lôn cit. Lôn teungoh lôn meurunoe peuteun-peuteun. Lôn ajak ibu bapak juga belajar kita menahan-nahan diri. Tiga-tiga. Geuhnyan. Nah ya. Zikir yang kosong, zikir yang hampa, tak ada nilai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Dah, balik kita ke persoalan dasar tanyoe. Yang keulhèe, toh amalan yang sering kita lakukan. Sementara amalnya ibu bapak hana nilai di hadapan Allah. Menurut versi tasawuf mengatakan, salawat yang tak pernah mengharapkan rahmat dan syafaat Rasulullah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi. Na nyang sarang teubiet dari lam meuseujid tidak boleh. Na adab dah. Coba. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa. Nyang tangan ya. Peusalah taduek siat tapeuhabéh seulaweuet. Biasakan kita demikian. Maka seulaweuet yang kosong, seulaweuet yang tak mengharapkan rahmat dan syafaat Rasulullah, maka salawat itu tak ada nilai di hadapan Allah nanti di akhirat. Maka ibu bapak tuan bandum, meunyoe lhèe boh amalan nyoe Teungku yang sering tapeubuet lagèe nyan hana nilai di hadapan Allah, apakah hana harapan tanyoe tamong syeuruga Teungku? Nah, rot teuh meurumpok ngon Rasulullah, mendapatkan syafaat Nabi Muhammad. "Inna a'tainakal kautsar." Sesungguhnya kami Muhammad memberikan kepadamu kal kausar. Makna kal kausar nyoe kulam. Tapi na yang mengartikan makna kal kausar nyoe syafaat, tebusan. Geunya lagi. Meunyoe tamakna kausar, sesungguhnya kami Muhammad memberikan kepadamu kal kausar, kulam kal kausar. Nyoe kulam kal kausar nyoe ibu bapak yang na di syurga Allah. Jadi, gayung yang na bak binéh kulam kal kausar nyan sebanyak bintang di langit. Nyan soe manoe ngon nyan singoh. Soe mantong manoe ngon imon kal kausar, dia tak akan pernah tua selama-lamanya. Meunan. Nah, ya. Coba itanyoe keu gak abang ya. Itanyoe umat Nabi Muhammad mandum tamong syeuruga, mandum. Mandum tamong. Cuman telat ngon hana telat ni. Ha, nyan mandum tamong. Na nyang 1 juta thôn lam nuraka ilèe, baru nyan tamong. Na nyang 20.000 thôn, nyan baru teubiet. Itanyoe asai ka na vonis, asai ka na vonis. Talakèe beumutulak laju hana mungkin, bang. Ilôn han lôn lam nuraka Teungku, ilôn Teungku kon beulangsong lam syeuruga Teungku, jeuet Teungku. Seumayang nak, sigoe-goe na, sigoe-goe hana, bak awai lom. Itanyoe kon atur, itanyoe lagèe nyoe dong, bang. Jangan mengharapkan bintang di langit, kalau gaki tanyoe mantong di bumoe. Kiban cit, deuh takalon tong ka jeuet na. Makna jih lagèe nyoe, amalan nyoe keuneuk teupeuet nyoe. Teukeudi tamong lam syeuruga teulat-teulat biôk jeuet. Palaén peutakheun. Na nyang 20.000 thôn lam nuraka ilèe. Na nyang 100.000 thôn lam nuraka. Na nyang 10.000, na nyang 1.000 thôn. Iji meunurot tanyoe, meunurot hukuman, meunurot vonis. Asai ka na vonis, na peue tapreh? Daripada hana vonis sagai. Nyoe mantong keu dikurong ngon sidang hana putôh-putôh. Maka hana kira. Tapi kalau tanyoe ka lheueh sidang, kau kena hukuman 3 tahun. Na peue tapreh? Na peue tapreh 3 thôn? Siuroe kurong lé siuroe, siuroe kurong lé siuroe, siuroe kurong lé siuroe, siuroe kurong lé siuroe. Nyoe umpama jih 1.000 thôn. Ka lewat siuroe. Berarti tinggal 900, 900, 900, 900. Tinggal itong siuroe-uroe dah. Kalau kena lagi. Asai ka na vonis lé. Nah, meunan. Nyang bèk hana vonis, ancô nyoe, cair nyoe na. Klepek-klepek nyoe na. Bak binéh Abu Lahab ini. Dah ya? Balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Untuk meurumpok ngon Rasulullah nyoe Teungku kiban. Tahu meunan? Ingat, bang. Sebanyak apapun amal kita, abang, sebanyak apapun azam kita untuk bertemu Rasul, tapi usaha tanyoe hana, bang. Ingat, ada tiga golongan umat Nabi Muhammad yang tak akan pernah bertemu Rasulullah di akhirat nanti. Han akan pernah meurumpok, walau seumayang le, ibadah lain juga banyak. Ada tiga manusia. Ini Nabi mengatakan kepada sahabatnya, "Ya wahai sahabat lôn, ketahuilah oleh kalian bahwa na lhèe boh golongan daripada umat lôn di akhirat singoh yang tak akan pernah dapat menjumpaiku." Tahu? Pertama, nyoe habéh lhèe boh tu tawoe ju. Nyoe lhèe boh, mudah-mudahan na roh tanyoe inan. Kalaupun roh tanyoe lam kawan nyoe untuk kakak ibu, mudah-mudahan ada solusi kita untuk taubat bak Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama, ureueng yang tak akan pernah bertemu Rasul di akhirat nanti, yaitu seorang anak yang durhaka kepada orang tuanya. Nyoe nyang rata-rata tapeubuet jinoe, Pak. Seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya, meunyoe maté gohlom meuteumé amphon dari mak ngon ayah, bak masa nyoe, ibu bapak dan bandum, anak ini Allah tidak akan pertemukan dia dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti. Ya, cuba, cuba ni. Teumeureuka nyoe ét na, Teungku. Teumeureuka nyoe ét na. Peue meusti tasipak mak tanyoe? Peue meusti tadot mak tanyoe? Ndak. Nyan ka rayeuk that teumeureuka meunyoe ka tadot-dot mak. Nyoe batasan teumeureuka, cuba deungoe. Nyoe tu batasan teumeureuka, nyoe, nyoe, nyoe. Di ketika seorang ibu sudah mulai segan berbicara kepada anaknya, ketika sidroe mak, ketika sidroe mak, sidroe ayah Hana beurani lé ditam aneuk jih peubuet salah, itakot beungéh aneuk, walaupun hana itam. Bak watée nyan tanyoe aneuk berada di posisi seorang anak durhaka kepada orang tua kita sendiri. Ingat ya. Kon meusti tasipak mak tanyoe nyang cit ka rayeuk. Di ketika mak tanyoe mulai seugan dimarit ngon tanyoe. Ketika mak tanyoe mulai hana beurani lé geutam peubuet salah tanyoe, takot beungéh tanyoe. Mantong itakot beungéh tanyoe. Bak watée nyan keuh tanyoe bak posisi anak yang durhaka kepada orang tua kita. Sama lagée inong. Inong nyoe ét na posisi dia itu seorang istri yang taat kepada suami dan durhaka kepada suami. Peue meusti lé dot-dot lakoe? Han. Oh, dot lakoe cit ka paih, ha? Cit ka umpeuen itu kah? Ét na cit teungku tateupeue dan teumeureuka keu lakoe. Meunyoe lakoe ka mulai takot dimarit ngon tanyoe, agak-agak muaya, agak-agak seugan lakoe, bak watée nyan keuh posisi tanyoe inong sudah menjadi istri yang durhaka kepada suaminya. Padit ramé kamoe agam yo keu awak nyoe. Nyoe nyang duek-duek inoe rata-rata takot keu awak nyoe. Rata. Ya kan? Surga kalian di bawah telapak kaki suami. Meunyoe lakoe yo geutanyoe kiban kuntong, tong gli-gli alang teutamong keu nyoe. Ingat ah. Maka ingat kakak-kakak, ibu-ibu, woe inoe tu peutaho lakoe. Dung lakoe. Ayah inoe deh. Itanyoe bék yo-yo lé keu lôn, boh. Walaupun takalon lôn wajah lôn lagée nini pelet lagée nyoe até lôn ya. Ha, gitu. Hati saya cantik. Bék yo-yo lé ngon lôn. Nyang teukeudeh keuneuk peugah-peugah ju peue nyang jeuet. Teukeudeh meukawen saboh teuk, meukawen saboh teuk, hana masalah. Oh, meunyoe bak meukawen na rayeuk kimi. Tanyoe meunyoe kana saboh hana peukarat dua. Meunyoe saboh hai tapeutimang takarat dua. Keuneuk anco ideh. Hana peutakarat dua, bang, nyang ideh sama cit ngon nyang inoe. Sama cit ureueng cit. Peutakarat? Sunnah Rasul, ku sunnah Rasul. Le sunat laén, keupeue sunat nyan dah? Kecuali mampu. Nyoe meusaboh cot ôk nyoe. Tak tamah lom. Maka meunyoe hana alasan nyang timang, meunyoe hana alasan nyang agak-agak bereh biôk rasa jih bang, yo. Jeuet saboh dong kawin. Ulôn karena jinoe ka le péng teungku, payah lôn meukawen saboh teuk teungku. Piôh-piôh ilée bang. Piôh-piôh ilée. Tapi kalau na sebab alasan nyang timang tanyoe meukawen saboh teuk, nyan hana masalah. Hana kupeugah contoh hi, beungéh awak ulôn tu. Dan awak nyoe mengerti peue alasan hi, kan lagée nyan jih. Makanya kakak, ibu-ibu dan mandum dimuliakan Allah Taala, apabila seorang istri, seorang suami sudah mulai takut kepada istrinya, itu bertanda istri bak watée nyan dalam posisi seorang istri yang durhaka kepada suaminya. Ilôn boh teumeureuka, bara teumeureuka, teungku meunyoe meunyek-nyek lakoe lôn kupéh habéh, apa aju, apa aju, apa aju. Ilôn hana urusan malam nyoe. Oh, masalah awak nyoe péh lakoe, habéh péh na lakoe lôn. Na lôn. Ilôn urusan lôn peugah. Patéh-patéh nyang bak bèe. Singoh teukeudi geuhôi lé malaikat di akhirat, na peue kujaweueb? Ismail, na lôn malaikat. Na ceuramah hai peunayong? Na malaikat. Na teupeugah masalah inong lôn, na malaikat. Pakon cit lewat? Batat tungang malaikat. Aman lôn. Ya kan mita tanggong jaweueb lôn. Lôn peugah keuwajiban. Itu aja. Ndak leubeh. Ya tu. Saba keunoe. Na trép lé. Nyoe hana leubeh sijeuem seungoh tanyoe. Poh 9.30 11 bèk na lé manusia inoe. Tanyoe awai dah mulai inoe. Hantom lom lam mulod seuawai nyoe mulai keureuja. Ma cocok jih oh. Teungoh beuteumu meukat. Meuti keu nyoe. Mulod tateumé, mita raseuki meuteumé. Meucocok cit panitia lagèe nyoe. Awak son hana meukat karat dah. Lagèe nyan. Jadi pih teurata hana payah bloe. Mampu tabloe ata gob. Dah ya. Nah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Makanya abang-abang lôn ban bandum. Awak nyoe na nyang dari Aceh Selatan inoe. Nyang na nyang dari Labuhan Haji, na nyang dari Abdya, na nyang dari Aceh Barat, na nyang dari Aceh Timu, na nyang dari Jawa kadang-kadang. Di segala daerah kita ada di sini. Ingat, kalau mantong na ureueng chik abang jak saweue ureueng chik awak nyoe. Bèk awak nyoe peutuwoe. Nyoe peutuwoe, tak pernah orang tua kalian melupakan kalian setiap untaian doa yang mereka panjatkan kepada Sang Ilahi Rabbi. Lewat nyoe peutuwoe. Berhasil kita sekarang itu tak lain berkah doanya orang tua. Meuteumé inong tanyoe lagak jinoe karena gét dipeulara tanyoe lé mak ngon ayah tanyoe dilée. Meunyoe hana geujaga nyoe rot lalueng leukang siblah teumé inong lagak. Aténg dong. Reuôh ngon ie mata ilée bak geupeurayeuk lé ureueng chik. Ketika tanyoe ka rayeuk, ketika tanyoe ka kaya, ketika tanyoe ka berhasil, aneuk tanyoe ka ramé, ka seolah-olah sok sibuk. Hana kuteumé woe teungku sibuk, hana sibuk teungku. Ah, dibaneng nyan. Jahanam kalian. Nanti woe bak mak woe, sakit hati tu. Wow. Tak saweue mak nyoe udép mantong meuhan. Wow, saweue mak nyoe. Saweue mak nyoe. Doa seorang ibu tanpa hijab dengan Allah Subhanahu wa Taala. Oh, hana sibuleuen sigoe, sithon sigoe. Hana sithon sigoe, sithon siteungoh sigoe. Wow. Ilôn teungku jiôh, teungku di Riau, teungku di Riau. Ndak mungkin saya pulang ke sana, teungku butuh uang yang banyak, sementara rezeki saya itu kerja saya teungku sama orang. Gaji miet. Meunyoe kuwoe sigoe jak saweue mak lôn Riau teungku, sama ngon sithon siteungoh gaji ku. Tapi kiban teungku, telepon. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Bagaimana keadaan Mamak di sana, Mak? Alhamdulillah sehat, Mak. Pakon hana ka woe-woe, kenapa kamu nggak pulang, nggak ada uang, Mak? Mak kirimlah uangku pulang aku sana, Mak. Nyoe meunyoe aneuk. Nyoe aneuk, oh, meujahanam dia. Tapi kalau memang hana, yue kirim. Kadang, oh, kaya mak tanyoe, ayah tanyoe. Mak tanyoe, bang, kon mak tanyoe watée tawoe tajak mak, kon peureulée péng. Cuba nyoe. Ibu itu segala-galanya bagi kita, apalagi nyoe kakak-kakak antoe ban bandum. Na sebahagian tanyoe kadang bang jitam lé inong tanyoe woe bak mak tanyoe. Boleh, hana peue tam-tam ju. Tapi rot likot tawoe. Na desya tanyoe teungku sulet tanyoe ngon inong tanyoe. Han. Dan tak ada hak kalian melarang kami menjenguk orang tua kami. Tak ada hak. Nyoe ilak dia malam nyoe. Sebenarnya seorang istri yang salih, seorang istri yang mengharapkan surga di kemudian hari, dia selalu mengingatkan suaminya untuk menjenguk orang tuanya. Pakon? Karena syuruga lakoe diyueb gaki mak lah. Bang, bang, wo, bang. Banyak kalon, mak. Engku teukalon mak, banyak kalon dong mak, mangat teunang até mak, keupeue laén pintoe syuruga, mak, yue tapak gaki mak. Ngadang mak, ikah beurusan ngon kah, yue tapak gaki mak dong, beurusan kah? Ikah na ka pike jinoe, syuruga ni tapak lôn, syuruga kah, yue tapak lôn, ka lôn dong ka pike. Siot jinoe. Kon masalah nyan, bang. Nyoe jinoe syuruga bang, yue tapak gaki mak. Meunyoe bang hana bang beubakti bak mak bang, singoh nyang keunan tamong nuraka bang. Watée bang tamong nuraka singoh, pintoe syuruga lôn tapak bang, ngon pintoe lôn bang mé keudeh singoh lôn ho. Meungali-ali di lôn inong singoh. Nyek-nyek dah bang, bang. Wok mak. Tak ada kata yang paling senang kami dengar dari yang keluar daripada lidah kalian kakak sebagai istri kami, adek. Hana haba nyang paleng mangat kamoe deungoe nyang jiteubiet dari lam babah awak nyoe seulaén daripada kata, "Mak, bang, na bang kirém beulanja mak u gampông?" Peue singoh beungoh tawoe tajak saweue mak keudeh u Meulaboh, bang? Seunang até kamoe, hana tuha kamoe mé, ya. Meunyoe sakét mak kamoe, teurimong nyoe peugah, "Bang, mak bék bang peudiyeu bak adék bang tanyoe na. Bang mé keunoe bang, tanyoe na biôh kujok ka pike. Oh, nyan hana tuha kamoe mé." Mangat até kamoe, kamoe nyan teuma keuh nyang payah meurumpok inong. Rata-rata inong tanyoe hana isamiah bilang nyan, bang. Hana isasah bi. Mak sakét, idéh sakét, bang. Oke. Nyan dong. Peue keu na péng, keu beulanja biôh nyoe, ni beulanja biôh nyoe, keu péng na biôh nyoe, dah peureulée mayang na gula tengok, bagi mantong, ah. Tapi nyoe, Tapi tak sedikit ya, na kadang sebahagian dari kakak-kakak lôn tuan ban bandum nyoe yang kalian itu sayang kepada suami, sayang kepada ibu suami kita itu sama seperti sayang kepada ibunda kita sendiri. Ada itu. Tak dipungkiri, itu ada. Maka pak bapak lôn tuan ban bandum, meunyoe meurumpok sidroe inong nyang awaknyan sayang keu mak tanyoe, ingat, genggam mereka baik-baik. Gigit dengan geraham, jangan lepaskan mereka. Biarkan ajal yang memisahkan kita dengan mereka. Ingat ya. Bèk peusakét até awaknyan. Sebab pakon? Untuk tamita inong nyang sayang keu ureueng chik tanyoe bang jameun jinoe bang. Nenek mono ya. Nenek. Mana tu mai? Adak beuaneuk beuet. Ujoe tes. Tapi hana peutéh, hana. Akhirnya, payah. Meunyoe mantong meuteumé nyan, jaga dia baik-baik. Jaga perasaannya, jaga dia baik-baik. Dah. Seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya, maka di akhirat nanti tak akan bertemu Rasulullah. Jadi Teungku, ilôn Teungku kon na mak ngon ayah. Dilèe pernah lôn peusakét até. Dilèe pernah lôn peuweueh até mak ngon ayah lôn. Tapi lheueh nyan Teungku mak ngon ayah lôn jinoe hana lé. Pakri cara kulakèe amphon bak mak ngon ayah lôn nyang ka hana lé Teungku. Supaya lôn meuteumé amphon, supaya bisa meurumpok ngon Rasul singoh di akhirat. Ada caranya, tiga cara. Ada tiga cara kita mendapatkan ampunan dari mak ngon ayah nyang ka hana lé. Pertama, mau berdoa dan beristighfar untuk keduanya. Teuntèe beuna seumayang. Mau berdoa dan beristighfar untuk keduanya. Kiban cara istighfar untuk mak ngon ayah? Gini, gini, gini. Astaghfirullahalazim liwalidayya wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim liwalidayya wa atubu ilaih. Meuda istighfar untuk mak tanyoe, ayah tanyoe, tuan inong ngon tuan agam tanyoe, tapi jamak. Astaghfirullah liwalidayya. Bèk tuwoe istighfar untuk mak ngon ayah lé go, lheueh tanyoe seumayang bak. Bèk tuwoe, bèk tuwoe. Ya. Kemudian yang kedua, cara tanyoe bisa meuteumé ampunan dari mak ngon ayah tanyoe nyang ka hana lé kiban Teungku. Yang kedua caranya yaitu mau memperbaiki diri dalam hal beribadah. Nyoe keuneuk awai tapeugah bunoe. Lam seumayang, meunyoe hana timang seumayang, meunyoe tapeutimang seumayang. Meunyoe jinoe tanyoe kureueng khusyuk seumayang, pamai teungoh tameurunoe-runoe khusyuk, paksa ju meurunoe. Kalau seandainya lah nyoe kriet, nangka nyoe kriet tanyoe. Kriet, nyoe mulai dermawan. Dengar. Pak na ureueng lakèe seudeukah anteuk jok. Kemudian teuk na keunoe, jok. Lagèe nyan jih. Ilôn Teungku kon lagèe nyoe. Meunyoe kujok 1000 ikhlas Teungku. Tapi meunyoe kujok 10.000 hana ikhlas. Nyan toh gèt Teungku, jok 10.000. Mah hana ikhlas bak bèk dih. 10.000 jok. Man na pahala Teungku? Na. Pahala peue? Pahala lawan kriet. Itanyoe nyoe beuna usaha ék makam. Beuna usaha tanyoe tapeuék até. Gaya jih, iji peue nyang keubiasaan tanyoe biasa jih, ukeue-ukeue nyoe kan akan biasa jadinya. Meunyoe sabe, 1000 sabe, 1000 sabe, 1000. Nyang keu inan-inan dong. Jadi pakri cit Teungku, meunyoe na péng 1000, na péng 10.000, meunyoe teukeudi lôn jok 1000 ikhlas, lôn jok 20.000, 10.000 hana ikhlas, jok Teungku, jok 10.000. Meunyoe ka sabe-sabe jok 10.000 ibu bapak, nyoe singoh sigoe-goe biôh, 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 biôh. Ka 10.000 mah ikhlas, ka 20.000 mah hana. Singoh peuék lom. Cit lagèe nyan lagi. Mai lôn na péng Teungku 11.000 nyan keuh, meunyoe kujok 1000 Teungku, meunyoe kujok 1000 ikhlas Teungku. Tapi meunyoe kujok ju 10.000 hana ikhlas, ajok ban dua ju, ban 11.000 ju. Berarti nyang 1000 ikhlas, nyang 10 hana. Dan dia selamat nyoe. Nah, jadi, cara-cara beramal. Jadi usahakan sedekah itu atas nama orang tua kita. Kita mewakafkan Al-Quran ateueh nama ureueng tuha tanyoe, kemudian kita mewakaf tanoh ateueh nan ureueng tuha tanyoe. Ketika kita wakaf ateueh nan ureueng chik tanyoe, tanyoe aneuk meuteumé. Tanyoe aneuk meuteumé. Lagèe nyan. Cuman kan kalau bisa ibu bapak, abang nonton ban bandum. Sigoe-goe nyan di ketika kita beramal, niatkanlah pahalanya untuk kaum muslimin dan muslimat. Soe teupeue kadang syedara-syedara tanyoe nyang mukmin na nyang hana aneuk, nyang hana syedara. Nyang geutanyoe kadang ngon amalan nyang taingat, kadang ingat keu nyan. Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe lôn hadiahkan, nyoe lôn jok pahala, nyoe lôn jok sumén saboh sak u masjid, nyoe lôn wakaf untuk kaum muslimin dan muslimat umat Nabi Muhammad. Piôh-piôh sapo meuteumé. Jangan. Yo go, bèk mak tanyoe tu, ayah tanyoe tong, mun nyan nek tanyoe tong, mun nyan tanyoe tong, mun nyan tanyoe tong, mun nyan lakoe tanyoe, inong tanyoe, ngon meuleuntée tanyoe, nyang keu nyan tong. Kon hanjeuet, sigoe-goe kalau na kemudahan, cobalah umumkan kepada seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya. Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Yang pertama, yaitu yang kedua, untuk mendapatkan ampunan dari orang tua kita yang telah meninggal dunia, perbaiki diri dalam hal beribadah. Nyoe seumayang nangka nyoe, asai kana mantong mulai tapeutimang seumayang. Khusyuk tanyoe kalon u barôh, gitu kan. Allahu Akbar, gitu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Jadi kiban teungku nyoe hai tem khusyuk dan teungku kiban. Kalon bak teumpat sujud. Dan cara tanyoe mudah khusyuk teumpat sujud. Gitu kan. Beda kalon-kalon ho laén. Sebab nyoe takalon ho laén teuk peue nyang deuh nyan jih tamong lam até tanyoe. Cicak deuh cicak lam até tamong. Ujoe kalon. Ya kan? Jadi meukarat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Bak sujud keudéh. Kemudian seumayang tanyoe bèk tinggai. Ah, geuh nyan. Nyan salah saboh cara untuk mendapatkan ampunan dari mak ngon ayah nyang ka hana, nyang keu lhèe. Untuk mendapatkan ampunan dari mak ngon ayah tanyoe nyang ka hana lé, toh teungku, yaitu ibu bapak dan bandum, nyang keu lhèe mau memperbaiki tali silaturahmi nyang ka putus. Abang ngon adik kadang mupaki, tetangga ngon tetangga kadang mupaki. Nyoe ingat bang, nyoe ingat. Nyoe jameun politik, masa pemilihan ka toe, bèk mupaki-paki. Bèk paki-paki. Ureueng nyang mupaki nyang leubeh brok daripada Fir'aun. Saboh uroe, saboh uroe. Ya. Saboh uroe Fir'aun itu datang tamu istimewa ke rumahnya. Fir'aun, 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 Fir'aun. Trok jamé u rumoh hi, jamé istimewa. Iblis. Iblis ngon akrab Fir'aun, saboh bantai awak. Dah. Geutok pintu. Hana ikheun saleuem, Iblis. Di dalam pih Fir'aun, pada saleuem. Jika meunurot nyan saleuem ah. Soe luwa, kheun Fir'aun. Hana soe, Iblis geutok ju. Eh, dan kurak kah? Soe luwa tau? Hana soe. Soe luwa? Fir'aun bagah beungéh. Bingkeng. Makanya bingkeng-bingkeng nyoe jangan kenyai seutôt. Kayaknya ibu-ibu meunyoe na lakoe dan teuga beungéh, bio-bio beungéh, bio-bio beungéh, bio-bio beungéh. Nyang teuga seutôt nyan. Peugah bak aneuk tanyoe, "Mak, pakon ayah si Aak beungéh, mak si Aak beungéh?" Ka saban, ka saban. Ikeutôk Fir'aun yah ka. Bèk ikeue cit takheun. Keunong tapak tanyoe. Nah ya. Soe luwa? Hana soe, Iblis. Langsung jibeudôh Fir'aun, dibuka pintoe, ikeuneuk hamok sigoe. Ako poyang-poyang Tuhan tau. Lagèe nyan keuneuk hamok lé Fir'aun, deuh Iblis. Oh, kah Iblis. Oh, kheun lé Iblis. Pakon nyan ka seuôt ada kupeueng tanyong soe? Ikheun lé Iblis watèe nyan bak Fir'aun. Fir'aun, mapeue cit kapeugah kah Tuhan lé, meukée keuluwa hana kateupeue. Tuhan nyan jiteupeue, Tuhan nyan Fir'aun geuteupeue nyang teusöm nyang deuh. Tuhan geuteupeue nyang toe ngon nyang jiôh. Tuhan geuteupeue nyang dikeue ngon nyang dilikot. Tuhan geuteupeue nyang na lam alam, nyang na i luwa alam. Tuhan geuteupeue Fir'aun, sineuk binatang hitam terdapat di dalam batu hitam dan batu itu terdapat dalam gelapnya malam. Tuhan geuteupeue na binatang nyan inan. Ikah lôn likot pintoe hana kateupeue Tuhan peue? Tuhan baneng. Teukab lidah Fir'aun ada. Kheun lé Fir'aun, teuga-teuga dah kapeugah di kepada awak untuk naik pati di. Macam dong, teungoh bak peulut duek kan. Kirai Fir'aun hana yakin cit jih Tuhan. Man karena kai seumah-seumah, yue seumah-seumah droe. Ah, Fir'aun nyoe trép udép bang, 600 thon umu Fir'aun. Kon siat. Fir'aun nyoe udép 600 thon. yang diakui dirinya sebagai Tuhan itu 400 tahun. Tan tiang udép Fir'aun. Lé pakon ureueng lagèe-lagèe Fir'aun trép maté. Jok kalai gampông tanyoe, oh lagèe nyan. Nyang beuo seumayang, nyang batat tungang, oh panyang umu. Makanya awak nyoe meunyoe keuneuk panyang umu, bèk seumayang. Mangat nuraka preh di akhirat. Nah ya, dah. Itamong ju Iblih, itamong ju Fir'aun dalam, iduek di kurusi dalam. Ikeulileng keu kurusi Fir'aun watèe nyan. Kalon lé di puncak ulèe Fir'aun watèe nyan ikeulileng. Meuasék cit Iblih. Wancu dah kamu ni. Pakon? Lôn paléh Fir'aun, tapi hana trok tingkat paléh kah. Ilôn Fir'aun dak paléh-paléh lôn Fir'aun, hana kupeugah lôn Tuhan. Ilôn hana kutem sujud bak Adam. Ikah lheueh brok ka peugah kah Tuhan lom, wancu dak buet kah. Aki jeuet brat dak kah? Ikheun lé Fir'aun. Tara ikheun Fir'aun, ikah nyan dong pih jeuet keubuet. Na ka teupeue soe Fir'aun kah? Nyoe keuh nyan Fir'aun. Fir'aun banggai watèe takheun paléh. Nah. Tapi ikheun lé Iblih dudoe, "Ih, tapi ôn lagèe nyoe, ikah hana peuteukabu lé, ikah hana that-that paléh kah ho." Singoh Fir'aun na umat di akhé jameun, yaitu umat Muhammad, di mana mereka saling memutuskan tali silaturahmi. Bang ngon adék hana dimeugét, tetangga ngon tetangga hana dimeugét, dimupake rata sagoe Fir'aun. Nyan umat nyan namboi sa paléh Fir'aun, kah namboi dua, kèe namboi lhèe kheun lé Iblih. Ternyata orang yang memutuskan tali silaturahmi, pake mupake sabe-sabe geutanyoe bang, ternyata lebih hina kita dibandingkan Fir'aun laknatullah alaih. Makanya bang, abang lôn tuan mandum, nyoe dua uroe teuk pemilihan, bèk pake. Nyang piléh soe-soe ju. Pakat ngon pakat, nyang pake bèk. Nyang pake bèk. Hana guna tamupake. Umpang breuh tanyoe kon inan cit. Bèk pake-pake. Kiban cit? Lagèe biasa. Politik itu memang baik sebenarnya. Man tanyoe tukang pubro. Ya kan, eh? Makanya kalau bisa lah, ya. Kalau bisa lah. Kalau bisa. Maka lah hana bisa, hana peugah lé. Kalau bisa lah. Berusahalah untuk mempertahankan atau meraih satu jabatan itu dengan perkara yang halal. Usahakan. Bèk meutamah beuban tanyoe di akhirat, tengok. Gob laén nyang ék, tanyoe nyang meusangkot idéh. Cobalah, tanyoe hana trép udép, bang. Nyoe na nyang umu 60 malam nyoe. Na nyang umu 50 malam nyoe. Ma 50 mita seutôt umu Nabi kon 13 thôn tu, ya? 13 thôn tu umu apuana. Ma meunyoe umu nyoe 6 thôn malam nyoe, 60 thôn, 3 thôn tu. Meunyoe 60, 3 thôn. Malam tu. Abéh dakwah tu. Abéh. Jadi nyang tapeuteun tak peue. Sampai kita bermusuhan sama kita. Sampai caci mencaci sesama kita. Sampai nyang sinyoe teunak sijih, nyang sijih teunak sinyoe, nyang noe hana peutimang sijih. Aka tanyoe ka timang that? Coba. Ujoe lé biôh-biôh. Nyoe bang malam nyoe lakèe meu'ah. Ilôn hana politik lôn. Limong hana politik. Hana muphom lé di bidang politik. Tapi lôn nafsu malam nyoe dak jeuet. Jangan bermusuhan sesama kita. Nyan. Lôn ngajak nyan. Pangkat silahkan. Jadikan pangkat dan jabatan sebagai sarana kita menuju keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai pangkat dan jabatan dapat menjerumuskan kita ke neraka Allah. Jauh dak teungoh bang, mangat di donya ngon sakét lam nuraka jiôh. Meunyeusai ureueng teungoh. Kalon. Teungku hana meunyeusai teungku, lôn kalon teungoh lé. Meunyeusai cit. Beuingat. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kita berdoa bak Allah. Nyoe keuh nyoe singoh, kita akan mendapatkan pemimpin yang adil, pemimpin yang sayang kepada rakyat Aceh. Amin. Siapapun dia, kita berdoa bak Allah, adak jeuet beutôi buka até, beradil, kemudian beusayang keu rakyat. Nyan mantong. Soe mantong? Boh sa, boh dua. Boleh. Padit droe ék hom, nyang peududukan. Nyang ék peureulèe ék cit. Mak meunyoe hana taék tanyoe, soe teuma ék? Nyang ék, ék ju. Nyang paké bék. Nyang bantu, bantu ju. Sedangkan Fajar bék. Ada nyang peugah jeulaih-jeulaih lom, bék, bék. Ya, ji. Han teungku bak bék deh, bak bék deh. Nah, nak tuju keu teungku pi, tak tuju dak keulôn han tu. Tuju. Wah, bangsat. Jangan memutuskan tali silaturahmi. Jaga ukhuwah tanyoe. Nyoe lagée tanyoe udeb di Peunayong nyoe, bang. Kita bukan Islam semua. Tanyoe na saudara tanyoe dari Tionghoa, na saudara tanyoe dari Cina dan lain sebagainya. Jaga tali persaudaraan kita. Bék seolah-olah tanyoe ureuëng po teumpat rayeuk su tanyoe ngon su jamé. Sebenarnya kakak abang tuan ban bandum, Islam itu mengajarkan untuk menjaga para tamu-tamu mereka. Nyoe nyang ka jaga-jaga. Lagée biasa tanyoe. Ingat Umar bin Khattab ketika memutuskan satu hukum yang meumasalah watée nyan sidroe Nasrani, sidroe Yahudi, Yahudi kon agama Islam, dengan Amr bin As, seorang gubernur Islam. Meupeukara watée nyan sidroe masyarakat biasa, Yahudi, dengan Amr bin As, gubernur Islam. Tapi kiban cara geupeubeutôi lé Saidina Umar, akhirnya rakyatnya menang. Kalau jinoe, cair nyoe. Ya kan? Kan Amr bin As ingin mendirikan masjid di rumahnya. Awak Yahudi nyan hana peubloe nyang keu nyan nyang na tanoh hi. Lôn peubloe lôn keubah kon beulah, lôn nyang keu nyan tanoh peninggalan daripada nek lôn. Ikah Yahudi, manda Yahudi dah kau ureuëng cit lôn. Ureuëng lôn tinggal lah lam nanggroe Islam lôn, lam gampông Islam tinggal lôn, kemudian lôn, oh, lôn, oh, lôn. Nyoe ka tutoe kah nyoe? Ka tutoe gubernur kan? Dan keu gubernur, lôn bayeue dua goe lipat. Han lôn. An lagée jalan tol lhée goe lipat. Han jih. 10. Kupeugah han, han. Kon aku peugah lôn, aku peubloe tanoh nek lôn nyoe. Kira nyang kena sidroe, nyang kena nyang nyoe. Ya, Pak. Oh, le tak ramene kah Yahudi. Tamong Satpol PP. Keunong batas garis hijau. Proyek negara dijalankan. Gudang masjid. Menangis Yahudi nyoe. Melapor bak Khalifah Saidina Umar. Ya Rasul, ya Khalifah. Gubernur bapak nyang na di masjid bapak kan di Madinah deh, icok tanoh lôn, Pak. Padum luwah icok? Mandum. Keupeue? Peudong seumeujid. Peugah untuk ibadat ureuëng muslim, peugah hai keunong proyek negara, peugah hai nyang keu. Icok, hana ibayeue dah. Nyang lôn kupeugah lakée bayeue, nyang kutem bayeue, nyang keu tanoh lôn, nyang keu tanoh nek lôn, dari nek lôn, dari nek nyang lôn tinggai nan nek lôn, kemudian mak lôn, ayah lôn inan cit. Kemudian nyoe lôn janang keu cucu lôn kutinggai nyan cit. Kemudian lôn nyang kon kai ibu proyek, nak kai peudong pondasi dah awak. Mula habéh jambu-jambu lôn. Wajib, baiklah, ya. Dikirim surat, satu riwayat, dikirim surat oleh Saidina Umar kepada Amr bin As. Riwayat lain peugah geugaréh tuleueng unta ngon peudeueng. Cok tuleueng unta dah. Tuleueng beutéh unta. Oh, lewat. Sret, gitu. Ha. Kon keupeue tuleueng je tanoh lôn icok. Nyoe cok. Nyan jok bak Amr bin As. Peusan lôn dari lôn peugah. Tu pulang dia. Kasih sama Amr bin As. Paling, gubernur nyoe. Rahmani, dekeng kaya. Peue tuleueng. Sajo. Khalifah Umar. Watée geukheun Khalifah Umar inan keu geupeuriksa tuleueng nyan lé Amr bin As. Awai geumat dong, geupeuriksa. Ban geupeuriksa bak garéh, bak tuleueng nyan na garéh tupat. Jiteubiet reuôh leupie Amr bin As. Ui, ka trok keudeh ka lapor. Mau tanoh lôn, lôn pat lôn tinggai nyoe, ka habéh tanoh lôn. Ai, baru oi ju, Pak Satpol PP kembali, kembali. Nyan tukang-tukang, ua balik, ua balik. Nyan tentu-tentu ua balik, beko-beko ua balik. Peudong balik teumpat Yahudi, peudong balik. Akhirnya apa? Keadilan dalam Islamnya sekecil apapun apabila itu adil menurut pandangan agama, tetap adil walaupun dia tak sepaham. Lagée nyan. Kita nyan lagée nyan cit. Udeb mah berusaha, berusaha mah. Ha kan? Beumeusaho tamai nyoe. Bèk ganggu gob, bèk ganggu tanyoe. Itanyoe ureueng Aceh ho biasa, pantang ganggu nyan tu. Lagèe jih, lagèe unoe, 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 unoe. Meunyoe ka iganggu sidroe, oh, murun ju keunan. Biasa lagèe nyan. Meunyoe nyang peukaru ulama, ka keuh ulama mandum peukaru. Murun ju keunan. Toh tanggong-tanggong dari nyan tu. Ya kan? Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Kembali kita ke persoalan dasar juga. Tuh. Yang pertama, yaitu untuk mendapat ampunan dari mak ngon ayah tanyoe nyang ka hana lé. Yang pertama, peue nyoe? Hana lé nyoe, hana lé nyoe. Peue na lé? Hah? Oh, ban takheun ka tuwoe. Leubeh tuwoe cit. Tem istighfar keu mak ngon ayah. Yang kedua, mau memperbaiki diri dalam ibadah. Yang keulhèe, mau memperbaiki tali silaturahmi. Nah, kembali kita ke persoalan dasar pun bunoe. Ureueng nyang hana meurumpok ngon Nabi singoh di akhirat, pertama, seorang anak durhaka kepada kedua orang tuanya. Berusahalah ibu-ibu mandum, kakak-kakak, berusahalah tanyoe nyoe berbakti bak mak ngon ayah meunyoe mantong na. Meunyoe hana lé, bèk tuwoe tameudoa keu mak ngon keu ayah tanyoe. Nyang keudua, ureueng nyang hana meurumpok ngon Nabi di akhirat singoh soe? Ureueng nyang galak mabök. Balok sibak lé na. Ya, piet tinggong. Hana mabök lôn, ka tinggong, ka tinggong, ka tinggong, ka tinggong. Sarang tinggong ka tarék, sarang tinggong ka tarék beujab. Peuleueh bak idong. Sarang tinggong. Itanyoe meunyoe hana keunong mabök, asai hana mau lam kawan. Bèk deh. Mabök dapat menghilangkan akal. Peugadôh akai. Peugadôh martabat sidroe-droe ureueng nyang keu kareuna mabök. Geuh ngaji, iji mabök, oh, judi ngon i. Cit ka meunan. Maka i kon, na lhèe boh amalan nyang tapeubuet meunyoe teukeudi maté tanyoe teungoh nyan, maté lam keuadaan tak membawa iman. Pertama, nyoe lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Kuto biar ulôn peugah. Ureueng nyang teungoh meuzina meunyoe maté iman iduek ubun-ubun iduek. Meunyoe maté teungoh nyan, tak membawa iman. Kemungkinan besar tak membawa iman. Yang kedua, pancuri. Teungoh ipuplueng ata gob. Pok lé moto, maté. Nah, mana? Makanya nyang pancuri-pancuri, ipuplueng ata gob beugèt-gèt biu. Bèk ipok lé moto. Tapi dan nyan juga pancuri nyan seubeutôi jih bangkot hana indah. Tapeurayeuk aneuk tanyoe ngon barang nyang hareuem hana gèt seubeutôi jih. Kenapa? Ka jeuet piôh. Hana bisa kamoe piôh, Teungku, kamoe cit ka nyambot kamoe, Teungku. Ilôn dari nèk lôn nyan, dari nèk lôn nyan peurunoe sampai lam kandong nyan, nyan cit peurunoe dayah lôn. Jadi kiban, Teungku? Oke lah, kalau hana bisa piôh, oke lah. Oke, oke, kalau hana bisa piôh, hana masalah. Tapi beujeuet keu pancuri nyang na peurasaan dong. Beuna peurasaan tacok ata gob, beuna peurasaan. Watèe tacok ata gob, meunyoe ata tanyoe icok lagèe kiban. Beuna peurasaan dong. Ma meunyoe na peurasaan dengan pancuri, Teungku, jeuet tacok ata gob, han jeuet cit. Ha, jadi kiban cit, Teungku, pokoknya beuna peurasaan. Nyang tatamong lam keudè gob, umpamai cok tulo, cok tong gèh, saboh dong cok, bèk mandum teupeutôh. Jadi, saboh-saboh dong, peureulèe-peureulèe dong. Manya hana desya, Teungku, desya. Nyang na keu peurasaan dong, beuna peurasaan, meunyoe tacok manok gob, bèk saboh umpung, ngon umpung tapi dibaca. Cok saboh-saboh. Hei, tak kamoe peulara manok. Hei, tak kamoe peulara manok. Maknanya tukang cok. Ya, ya. Kemudian, yang keulhèe, toh ureueng yang di mana mereka itu imannya di ubun-ubun, watèe tanyoe teungoh mabök. Makanya adik-adik lôn tuan ban bandum, adik-adik, itanyoe amalan cit ka kureueng. Seumayang le tinggai, puasa le tinggai, jangan putus kesempatan kita bertemu Rasul di mana Nabi ingin membantu kita di akhirat nanti ngon tuab tapi ada-ada lagèe. Piôh ju. Hana bisa piôh ju na Teungku nyoe, Teungku, Teungku, kuasa lom nyoe ka Teungku kuasa na, meunan Teungku piôh Teungku. Piôh ju teh ju piôh ju lé. Mau nyoe hana tapiep nyan kiban, kiban Teungku hana tapiep nyan hana paih Teungku. Piep rukok. Rukok hana ipatéh Teungku, piep abèe dapua. Jok piep abèe dapua. Kudu tu. Ha, geuh nyan. Abèe dapua bi. Nyoe teh, beureusen han. Ha, ha, ha. Ujoe piôh, piôh deh, piôh. Anco keuturonan tanyoe, malèe keuluwarga tanyoe, malèe aneuk-aneuk tanyoe. Neubu nyang lagèe piôh ju. Kemudian nyang keupeuet, nyang keulhèe, ureueng nyang hana meurumpok ngon Nabi singoh di akhirat tu, orang yang benci kepada ulama. Nyoe ka deuh jinoe, bang. Ka deuh jinoe. Ureuëng nyang benci kepada ulama. Ulama jamak daripada kata aliman, orang yang mengetahui. Padit ramé jinoe bak media sosial ureuëng teunak-teunak abu. Padit ramé jinoe ureuëng nyang di media sosial teunak-teunak teungku. Nyan ibu bapak tuan ban bandum. Nyang lagée-lagée abu rasa lôn hana peue tateunak. Nyang lagée-lagée lôn oke lah. Lôn ureuëng ka meuileumé. Oke, lôn lagée lôn. Tapi meunyoe lagée-lagée abu tateunak, ya kan? Maka nyoe kakak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kira jih nyang tukang peuanco Aceh kon ureuëng laén, aneuëk ureuëng Aceh. Nyang tukang peupisah masyarakat Aceh dengan ulama bukan orang lain, aneuëk ureuëng Aceh. Ya nah. Tatrok masa jinoe kakak, politik mereka yang ingin menghancurkan Aceh, biasa jih. Tapeuadu awaknyan, ulama ngon masyarakat. Ketika ulama gadôh martabat, masyarakat hana patéh lé keu ulama. Bak watée nyan keu watée nyan, nyang paih. Inan. Tapi nyan ka terbukti, bang. Padit ramé aneuëk, makanya kakak ibu lôn tuan ban bandum. 23 thon ukeue agama nyoe mantong dipeunayong ngon hana, tergantung bak awak nyoe jinoe. Bak mak-mak, ibu-ibu, bapak-bapak. Meunyoe aneuëk tadidik di bidang agama jinoe, insya Allah agama nyoe masih akan berkembang. Tapi kalau aneuëk itu biet malam ka teubiet ka woe beungoh hana masalah. Ingat, nyan teungoh tapeurayeuk aneuëk nyang tukang peuhanco agama 20, 30 tahun di masa yang akan datang. Ingat kak ibu, agama nyoe kon bak ureuëng laén, bak tanyoe, bak tanyoe. Hana peue tapeugah bak pemerintah, ha. Pemerintah nyoe hana peduli keu pesantren, pemerintah nyoe hana peduli keu pesantren. Pemerintah ikot na buet laén jih, tanyoe, pa. Nah, jih. Ilong hai kuinta aneuëk bak beuet teungku, kon peulaén kuinta aneuëk bak beuet teungku, tungkuan lalée péng, teupéng péng, teupéng péng, teupéng péng, teupéng péng, péng minyeuk lé, péng minyeuk lé, péng bulan, péng bulan, péng bulan lé. Meunyoe hai, meunyoe hanjeuet peuteubiet péng wang buleuen peurunoe keudroe. Eh, beuhan. Rasa lôn meunyoe aneuëk miet bebe nyoe tapeurunoe lhée malam, pintoe-pintoe neukang na sipak. Kan mangat tapeurunoe aneuëk miet. Alif. Ba, ba, ulang, ba. Alif. Nyoe tanyoe bagah ilak hai. Lagée jameun hana lé. Ha, teungku jinoe, teungku hana sama lé ngon teungku jameun, teungku. Nyoe teungku jameun hana payah péng-péng ipeubuet jinoe. Eh, kon teungku jinoe hana sama ngon teungku jameun. Tapi peue cit ureuëng tuha jinoe hana sama ngon ureuëng tuha jameun. Kalau ureuëng tuha jameun, hana payah peugah, itu pun. Nyoe jak intat aneuëk rumoh beuet, ikalon ka tirih bubong rumoh teungku. Kon di rumoh teungku ipeuduek rapat. Pak laén, wali-wali murid. Nyoe rumoh aneuëk tanyoe teumpat beuet nyoe ka bocor nyoe kiban. Nyan inan nyoe peugah, bak lôn 25 boh go. Bak lôn 30 go, bak lôn 12 go, bak lôn 13 go, bak lôn peuet go, bak lôn, ya, bak lôn nyang na go, go untuk lôn. Ha, gitu. Lôn talo, lôn beureunée sagé, lôn tukang bloe kupi, lôn tukang bloe rukok. Akhé buet teuh meusaho bubong, kon rumoh teungku mantong nyang teupeudap. Peue cit, umpung-umpung iték barô bubong. Jameun dilée ureuëng tuha tanyoe, jameun dilée ureuëng chik, jameun dilée. Meunyoe musém keumeukoh padé barô, peunoh padé rumoh teungku. Teungku kadang-kadang na seusak leupah keu lam padé. Lagée nyan. Karena le dah. Jinoe na lam. Pada jauh. Bék yak jok keu teungku ata teungku icu jinoe. Nyoe iték teungku dah cok beureukat biôk ikeu ni. Ata-ata teungku sampo. Nyan beucit kamoe keu teungku jameun lah, bak awai lam. Dan kami mengajar sekarang ibu bapak, kamoe peurunoe jinoe beuet seubeutôi jih karena ka ibu orang tu. Nyang di rumoh beuet ah, untuk gaji soe, untuk gaji guru-guru, untuk bayar rekening. Itu cuma itu aja. Maka ibu dan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, jaga generasi kita untuk agama di masa yang akan datang. Ramé that ibu bapak tuan ban bandum, ramé that jinoe nyang di media sosial, nyang tukang peuhina, nyang tukang peuhancu, hana laén adalah aneuk orang Aceh itu sendiri. Ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka po teungoh siblah ka. Sijeuem siteungoh leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu kadang ibu bapak peumat. Ka, ha, tameudoa biôh tawoe ju lah, hai dong ka rani dong. Ka rani. Titi malam ka. Oh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. لوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجدنا لجدتنا لأستاذنا لمشايخنا لجيراننا لصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.